Şirin Evler Nur Deryası. Neden kadere iman etmeliyiz? İnsan kaderinden neden sorumlu tutulmaktadır? Olmayan ve olmayacak şeyler kader mi? Büyük zulümler ve zalimler dünyada neden karşılık görmüyor? İnsan kendi kaderini kendi mi belirler yoksa Allah tarafından mı belirlenir? Cenab-ı Allah kainatı neden yarattı? Öldürülen veya intihar eden kişiler ecelleriyle mi ölmüş oluyorlar? Dünya sınavında her insanın aynı şartlarda olmamasının nedeni nedir? Evlilik kader midir? Nur Deryası her Perşembe ve Cumartesi saat 20'de bekliyoruz.